Amaphele ngolanga ngozondi ngokhuboni ngoqunda ngomafungo ndaba ezitha ngonontanda kuphakanyiswa the 7th of May 2022 Saturday ke siyamazi bantu bakuthi lolo suku lokuncokola siyafundisana siyakhuthazana siyathundezana siyacebisana siyakhulisana xa sisenje njalo side sidize namahlebo. Namhlanje siyancokola nje apho sincokola ngalento yokuthi kweli khaya kwayekwa ukwenziwa kwamasiko. Yes, sayeka thina apha ekhaya ukwenza amasiko bhele. Sincokola ngaloo nto ke kuba iyinto ekhoyo apha. We have ezi one-on-ones, abantu benze ezi one-on-ones hour. Umuntu ancokole ngeengxaki zakokwabo, siyijonge, siyithethe, simcebise. The emphasis yithi izinto zakokwenu, eyona ndawo ezizawulungiswa kuyo kuphayana kokwenu. Awuzuza kwabhele athi ubhele ndiza kulungiselela umsamo wakokwenu. Ubhele kangeni ndawo kwizinto zakokwenu, ifuna wena nabantu bekhaya. Umntu wangaphandle, the main thing eyenziwa ngumntu wangaphandle kuxa kusithiwa kukho nezinto ezibophileyo azokhulula amaqhina. Ukucenga izihlwele zakokwenu, oomakhulu noodadobawo nootatomkhulu nabantu nje bakokwenu, kufuna wena mntu ozawuthi ndingubani, ndingunyana kabani, umzukulwana kabani, ndizalwa ngubani, tatomkhulu ndiyinto ethile kuwe, wawundibiza ubani. Ebona ke ngoku is very direct than ukuba kuze umntu wangapha kude. Elixesha elininzi lo mntu uzokuvulela umsamo ngumntu ozawufika jikeleze enza into engaziwayo athi yokuhlamba emanzini athi umsamo uvulile. Hayibo, masingaxokiswa bethuna nathi, let us not be e-followers. Yabona le nto Steve Biko used to say, black people are so gullible. Akho nto singayilandeliyo singaba bantu bamnyama. Sithetha ngaloo nto ke ikulungisa umsamo, le nto sithetha ngayo ikukulungisa obu buhlwele balapha ekhaya, eli khaya eselinezinto esezivalekile kuba singawenzi amasiko. Yintoni eyona nto eyenza abantu bangawenzi amasiko? Zizizathu ziliqedlana ke, but apha si-isolate ezi zixhaphakayo kule mizi siyaziyo, naba bantu sincokola nabo. Hayi thina sayeka into ethile. Unumber one and the overarching inkonzo. Hayi siyakhonza thina, sisindisiwe thina. Hayi thina sithe inecawe le nto phakathi. Kuba inecawe, ingathi ngoku icawe le nento zobunkolo bethu, inkolo yethu lena singaba bantu bamnyama, ingathi zizinto ezingo-diametrically opposed, azikwazi izinto to coexist. Ingakumbi kuwe wena mntu osandufika kule nkolo, le nkolo yinto enkulu kuwe, and le nkolo we-associate ne-progress, we-associate ne-modernization. Ingathi ngoku lena yethu yinto e-backward, abantu abangafundanga, yinto yayibona into ezimdaka. Inkolo is overarching. Kuyo yonke le nto sizayincokola uzawufumana uba bonke basithela ngayo inkolo, naba benza ezingezinye esizawuzichaza. Isikolo ke njengoba sitshilo uba inkolo ihamba nesikolo, uzawunothisa ukuba inkolo, sikolo zihambe ezi zinto zidibane, even though not always. Ikhona imizi apho ufumana uba apha bango-no school and then they pick church, babe ngo-no school church, then they abandon nenye ufumanisa xa ubajongile, there's no school no church noko kule. Because icawe nayo if uyayilandela, particularly inkolo yobuKristu, zikhona izinto phayana kuyo obona uba noko zizinto ezimkhulisayo, zimphucula umntu. Xa umjonga lo akenza imasiko akokwabo, nobu bunkolo kubo awububoni apha kuye. Ungu-no school no church ke kum lo mntu, noba uyakhonza. Inkonzo ke yenye yezinto abasithela ngazo. Ukuphela kwabantu ebebesenza le misebenzi, ufumana uba umntu wayesenza imisebenzi apha engutatomkhulu. Wonke umntu apha zange abe nanto kwelakhe igama. You see, kukhona abantu xa umntu uncokola naye, mhlawumbi uzile apha ekhaya kancokola naye efowunini, ayibalise into yakhe. Uthi xa uyimamela ubona uba akathakathwa lo mntu, but ke masimlinde agqibe uthetha. Umbuzo uba mhlekazi wam, imisebenzi phaa kokwenu igqibele nini uyenza? Hayi sigqibele kule nyanga ipheleyo. Oh, that's good. Bekusenzwani? Hayi umalume wam besenza. Hayi mhlekazi, ndibuza ngawe, kaloku nguwe lo sithethanga. Ugqibe hayi mna andiyenzi mna imisebenzi, abantu abayenza kupha ekhaya. Ihambe ke ngoku le nto xa kuphele lo mntu ebesenza imisebenzi, ithi pam into yemisebenzi. What become worse, abantu bangasazi nesilawu esisakowabo, kuba kaloku bebengasihoyanga nesasilawu, bebengamjongi naxa yesombo okanye senza loo nto because yinto yakhe.
sidlule size kulena yentakatho. Intakatho nayo ihambe iyekise into yokwenziwa kwamasiko. Iyingxaki ke lento, asiyithethele nezantsi ukwenza uba singaqumbisi abantu. Le ngxaki ithanda ukwenziwa ngabantu bekhukho. Fikile usisi uzokwendela apha ekhaya, mhlawumbi ufikele kwinto ekhoyo okanye uze nento yakhe, atshintshe indoda lena yakhe ibe lokho inkulu yelikhaya, ayitshintshele ukuba imisebenzi lena iyekwe. Uyabona ke andizuthetha because nam ndihambe ndaba kwimeko ekumila kunje emva koba ndiye ndaqalisa ukwenza amasiko apha ekhaya ngo-2018, is not long ago, after kwakugqityelwe ngo-1982. Uyayibona, aba bantu abeze ngokhukho bayakwazi uku-influencer kuba bezithakathela. Ufumanise uba kulo mzi kuthakathwa kuwo awenziwa amasiko, not even embeleko ezabantwana, kuyoluswa, kuvulwa amatye, period. Engenye nenye ayenziwa. Intwalo mntana omhle nayo xa kuthwelwe iyayiyekisa le nto, ingakumbi xa lo mntu uthweleyo enesithwalo esingafuni uba kuphalazwe igazi. Uzawufumana uba ke ngoku ayizukwenza imisebenzi apha, naxa niyenzile le misebenzi akukho nto iphendulayo because xa kuxhelelwe lo mhlekazi wathathwa wazobekwa apha ekhaya, kwathiwa lidlozi lala ekhaya. Nanku uhleli phaa emaxhantini kokwenu, banejikeleze enza imizila emibi apha phakathi kwezilali, ulala nabantwana balapha phakathi kweli khaya, umisa izinto zabantu beli khaya, wenza isichitho, ungulaa mhlekazi ongumkhulu wethu walapha ekhaya. Yabona ke ngoku xa ikhona kwelinye ixesha kuxhelwa, kwelinye ixesha sixhelele yena. Amatyala ekhaya is another problem. Lena into uzawufumanisa uba utata omkhulu wenu zangenze nto, utata wakhe meaning ukhokho zangenze nto. Xa nifika ningabazukulwana nijonge niqomba funa siqale emva le. Hayi babhubha bengazenza ke nathi asizukwenza neyokuqala. Uthi xa uyohlola kuthiwa utata yakho uthi yenzela utata yakhe into ethile, uthi utata wayekhona, kwakusala yena wayesithi yena kenzima sikutheni ezoyifuna. Utata wayengawenzama kuthene wafuna. Uyayibona ke ngoku le nto ithi la matyala elikhaya now as an escape mechanism. Nani nithi even though si-aware babengawenzi nabo nathi asizuwenza. Mntana omhle uzawenza ngenkani xa se unyanzeleka, sewukhanda imoto, ungapromothwa emsebenzini, ulahlekelwa ziimali, unesichitho, ungafunwa mntu, sebekuvulele aba babengawenzi amasiko bawafuna kuwe ke ngoku ngenkani. Uzayibeka apha and uzawenza. Ukungaboni imehluko emva kokwenza imisebenzi yenye problems. Omnye athi qho ndisiye ekhaya ndisenza into, xa ndibuyayo kuba nzima, nditshayiselwe imoto on my way from ukwenza umsebenzi, ndifika ndimkelwe naseso sinqandamathe xa ndifika emsebenzini bandigxotha. Xa ndibuyayo nakule ndawo bendirenta kuyo, mna ndiyayiyeka le misebenzi. I-problem is not ukwenza imisebenzi. I-problem could be where you do le misebenzi, lo mntu uma phambi kwakho, okanye inature lena yemisebenzi ifuna ke ngoku le nto uyilandelele mntana omhle because lena is very serious. This person has got a legitimate reason yongenza imisebenzi, akayiboni value. Yiloo nto nathi xa sithethe emaxhantini sithi masiwubone umehluko xa sisenza le nto, kungenjalo abantwana bethu asizukwazi uba convince ukuthi ikhona into kule nto xa singazubona umehluko. So illegitimate ke lena. Ezi zinto ke mntana omhle, ezi effects iyafana nale ingasentla, ungaboni umehluko, bengafana ndiphindile, but ke kuba sesilapha kuyo ithi le nto. Uyabona xa uvele okwenza umsebenzi makubekho into enzekayo, nantsi into ezawukwenzeka kikubhide. Ndenza umsebenzi apha ekhaya, udadewethu ufumana umsebenzi. Qho xa ndisenza umsebenzi apha ekhaya ukhona umntu, kanti mna uyeza owakho umphako mntana omhle. Xa kunjalo it means abantu bakokwenu bakubekela into enkulu, qhuba wena sewunguwe inkulu yabo. Bayiyeka njani ke abantu le nto kwenza imisebenzi kula makhaya? Abanye just stop. Uyabona la just stop, you just stop nje uvele uyeka andenza imisebenzi. Njengoba besitshilo ubare minimum ke izawuba yile yokwenziwa kwembeleko. Apha Mthandazo imizi engenzi kwaloo mbeleko, fumanisa uba kwenziwa kwanto kweli khaya, akho kwanto yenziwayo. Abolusi makhwenkwe alapha, abenza izimbeleko zabantwana, loo nto iyo kukustotshiwe nje.
Abanye xa bezawustopa kuba yabona mos ubunkonzo ubunkonzo bethu kubiza umfundisi omkhulu azothandaza kukhutshwa amadimoni apha kweli khaya. Thina siyayiyeka le nto kuba uYesu wasifela, akukho mntu ngapha koYesu, akuphinde kuxelwe. Imfana, the ultimate redeemer, nguye owaphalala igazi lokugqibela, ayikho enye into ophinde yenziwe. Utywala hayi wabuyekisa nabo uYesu. Yabona ngumthandazo ke lowo. Kweminye imizi ama-way off uqala wam uyiva le kulo mzi basila njengesiqhelo kwenziwa ibhunga. Xa kwenziwa ibhunga wababiza utata luyinkulu elikhaya, babize sithi apha ekhaya ke siyayeka, umuntu ofuna uzenzela amasiko uzawenzela kulo mzi wakhe awuvulileyo, kodwa apha ekhaya siyayeka. Wayisilela ke, ndayiva le nto into enziwayo kusilwe kuthiwe abantu abadala siyekile, hambani niyokhangela iminye imizi kwalapha kule mizi yenu ekukwenziwa le nto yemisebenzi yesintu. Abanye ke izawuba yi-declaration nje verbally. Umntu hayi fotsek ndiyiyekile loo nto, ndiyiyekile, uyayibona. And then abe uyiyekile, nabantwana ke bakhule naloo nto ukuba hayi utata wathi kuyekiwe. Olo hlobo nje kuyekiwe. Nithi naxa nijikela kuthi hayi funeka kwenza isichene, naye ekhaya kwayekwa. Umbuzo ke ngoku, how do you restart? Mhlawumbi wena iyakuleqa le nto, mhlawumbi wena ubungomnye wabo ndiyekile, kodwa ngoku your back is against the wall, mntanomhla usakwazi nothini. Abantu once ubetha apha epokothweni, omnye athathelwe nomendo lo, umendo aqonda uba yeyi kuthiwa nantsi into. Siqala ke ngoku ngalaa nkonzo yasemagqirheni kandifuna unobangela. Unobangela lo kuba kuyekwe yiyo into eza kuncedisa, because abo nobangela ungathi uyayilandela le nto kubantu ababekhona ukusitothwa kwayo le nto yamisebenzi. Uzawufumanisa wayikhona obangela mhlawumbi iinkomo zelikhaya zazingakhali. Mhlawumbi kwathi xa kwenziwa imisebenzi apha qho kusenziwa imisebenzi kuzawuliwa, apha enkundleni kuzawuliwa, emaxhantini kuzawuliwa, endlini enkulu kuyaliwa, kuphalala igazi qho kusenziwa imisebenzi. Ikhona nje into edunga, yayibona, you need to check ezo zinto. Okanye bekuthi xa kugqitywa kwenziwa imisebenzi apha kubekho umuntu obhubhayo, xa kwenziwa kubekho umuntu obhubhayo. So you need to check ezi zinto. Yabona i-history taking kwa-health mntanomhle, akukho nto bayigqibayo without history taking. Uhlaliswa phaa kubuza uba iqale nini, iqale njani, uyibona njani xa iqalayo, xa iphelayo uba yayikhe yamane iba khona, iba zeziphi into ezibonisa uba iyaphela ngoku. That's history. With that history you are able to formulate the actual story ne-diagnosis. Once you know the diagnosis, you then easily go to treatment. Simple. Nalapha ekhaya ke, that's how we deal with ingxaki zabantu, because akuhlolwa apha sincokola nawe, sikubuze le mibuzo, sikujikeleze mntanomhle, side sitsho sithi on the basis of all that you just said, xa sikusamarayizela sithi uthi kunje, naze zona zinto ezihamba ziyotsho kule nto uyitshoyo, and kuye kulandele the following. And nantsi into eqhele ukuba sisisombululo kweminye imizi. So i-history mntanomhle yokuba kutheni kungenziwa imisebenzi apha ekhaya yilandelele, and ungayi-undermine. Ungathi utata omncinci wathi kuyekiwe. If you can get it to the mind katata omncinci, mhlawumbi there was a reason. Ukuba kuthiwa yayinkonzo, at least xa kuthiwa yayinkonzo, is not a big deal. Inkonzo noko siyazi mos inkonzo is whitewashing, brainwashing abantu. I'm sorry if you feel offended, but it's true. Nam ndikhulele kwikhaya elalikhonza where abantu were whitewashed ngeyona ndlela. Ndisancokola nabo aba badala ndisabacacisela, and slowly they are understanding ukuthi le nto ayithethayo umzukulwana iyinyani. Sidlule ke mntanomhle size kulena ethi khawenza ibhunga apha phakathi kwekhaya, apho udibanisa abantu bakokwenu, ubaxelele ukuthi bantu balapha ekhaya mna ndizixelela ukuba ndiyabuyela ke ngoku kule nto, kangangoba ngemini ethile ndicinga ukwenza into ethile. Because by declaring kwibhunga, the purpose yela bhunga mntanomhle, njeba sibhunga thina siphila, naba bangekhoyo bayinxalenye yeli bhunga. Make a declaration ke apha ekhaya emva kwebhunga. Mosi umenzile unobangela, ukubana unobangela umbambile, uyamazi what happened, how it happened, then wanalo ibhunga. So to declare kubantu abangekhoyo, uncokola nabakhoyo, ndiyayifuna uyichaza into yethu. Omnye uzawuthi hayi akusekho mntu phaa ekhaya.
ngokwesintu sethu ukuba ungubhele ungubhele, ukuba kukho bhele kulo mzi uzalwe ukhona ubhele down the road, uba kekho down ukhona kwenye ilali ukhona ubhele. You are not the only bhele man in this area. Mbokhangela umuntu wasemabheleni umchazele mntakwethu kunje, nilenze lo bhunga nobhele. Ukuba ukhona olapha ekhaya noba umncinci, uba ulukile simsondeze ebhungeni sincokole naye. Then ke ngoku xa sesigqibile, one of the big steps kukuba udeclare ngokwenza utywala. After ke kufuneka lento uyazi ukubana asibenzi obatywala singekamazi unobangela, singekazikhuphi ezi zinto zemdaka. Remember, ngoku kungenziwa amasiko kweli khaya nobuhlwele busishiyile, akusekho bantu badala apha. Uzawuthi nawe xa uyile uyohlola, mhlawumbi wena usihlalela ePitori ngoku wemka phaa kuGatyana, uzawuva abantu abadala besithi mzukulwana asinakhaya. Yenza ikhaya apho sizawuhlala khona usingenise. Basuka ngapha uGatyane bayotsho kusePitori, bathi loo ndawo uzawuyakha yile sizawuzohlala kuyo because asinakhaya. Elaa khaya bakhutshwa ngendlela abakhutshwe ngazo. So ke ngoku xa sigqiba ukuklina, senza ke ngoku le nto yokubazisa abantu abadala, le nto ibinikhuphile phakathi kwekhaya siyilungisile ngenani apha ekhaya. Siye sithi ke xa sicebisa abantu, xa sisenza loo nto yokungenisa abantu abadala, iba butywala nje, singabuxheleli, ibe butywala nje. And xa sisithi singenisa abantu abadala, we are not specific. Siyayingqina siyivuma apha kubo into ethi amasiko ayekiwe apha nje basiqalela nje. Akukho nelinye elisilaziyo in the past ntontoni ezenziwayo kungona sizawuqala sicela imali ke ukwenze basinihoye nonke. Uthi ke xa wena ingozijula ijacu uthi ndikhona mna, thethani apha kum, kodwa kwanto eniyifunayo ndiyifuna imali. Uzawubona ke xa uyenza le misebenzi uzawuhlekwa ngabanye kuba uzawuqala ube as broke as hell xa ulandela le misebenzi. Kuthiwa yo he, hayi andiyazi, because into ezawukwenzeka mntana omhle nje uqala imisebenzi bonke bazawuvela kuwe, bonke. Kodwa xa uyilandela kakuhle, hayi siza kutyhola esixesha lamtyhini, hey uthenge iteksi ngoku. Ewe yilaa nto ayenzayo kaloku mane exhela apha ekhaya. Andithi uyaxhela, uthwala ngathi lo mntu. Niyabona uba thina sinanto, nguye ophumelelayo and ebengenanto naye njengathi. Uthe xa iqala le nto mane sibiza phaa, iinto zakhe ziyaphumelela. Uthwele ke banyanisile, uthwele abantu bakokwenu. Aba bantu bakokwenu batyhwatha apha emagxeni ungasalaliyo, bakusokolisayo bathwale. Kuba kaloku nawe wenzela uba xa ufika ebuhlweleni ungabi yibhedi njengabanye, ungakwazi nongena kuba amatyala wawazi awawahoya. Nantso ke into ebesiyiphethe idlulile ke into yaphantsi yotsho ku-18 minutes. Bazawukhala oonodata, iidata zethu khawuye phaa kwaKFC manichophe phaa uthenga ipisi benye umane uphayana camakho.